Ndine alinafe mlamba ndipo takulandirani ku programu yathu ya lero ya MBC Exclusive. Lero tikucheza ndi Moses Kunkuyu amene ndi wofalitsa nkhani za boma. Takulandirani. Nathokoza. Amalawi ambiri akudandaula kuti ayi data ikunkaina kwera nthawi zambiri akumangozindikira yauluka. Kodi ngati unduna mungatipo chani pa zimenezi? Zimenezi zatimezisiya m'manja mwa Malawi Communications Regulatory Authority makra amene amayang'ana za nkhani ya mitengoyo. Koma ifeyo ngati boma cholinga chathu nchionetsetsa kuti ndondomeko zimene zimapangitsa kuti intaneti yodzidula zimenezo tikhazikitse zoti zichipa tsopano. Zimene anapanga president utitsogolera pa ndondomeko imeneyi kupeza kuti intaneti chaikuchipa, koma poyang'anira maloko market forces amene amabweramo zimenezo timagwiritsa ntchito amakra choti aonetsetsa kuti mtengo umene ukuyikidwawo ukhala ogwirizana ndi ma forces amene alipo. Koma anthu kudandaula kuti intaneti akuti ikudula, kudandaula kumene kwaye tisanene choncho. Chifukwa tikamati kudula timatengera kuti ikudula posiyana ndi ndani. Koma ngati ku Africa kuno ife yathu iliyochipitsitsa ndiyoti ena m'mayiko mwinamo timati kapita ife amanena kuti ku Malawi zatheka bwanji intaneti yanu ndiyochipa. Koma peza kuti munthu umatengera ndi imeneyo umapezera umathabaona ngati nchodula chinthucho. Koma ife chidwi chathu nchokuti chimene afuna president sikungoti intaneti yadzichipa. Koma ikachipamo anthu asangokhalapo nkumangopanga zopanda pake. Koma anthu otenga intaneti nkuyigwiritsa ntchito ngati pansika kumagulitsa malonda, ayigwiritsa ntchito kuti adzithopanga skulu, adzithopanga za umoyo kuti akhuzopeza chithandizo cha mankhwala pa intaneti, akhuzopanga za ulimi kuthandizidwa ndi extension services ya ulimi pa intaneti, ndi zina zonse zimene akhuza kupeza kudzera makina ya intaneti. Kutumizirana ndalama, malonda adziyenda kumakasaka kumwe kuli mabanki, kumakugwira business yawo kumudzi, kumatumizirana ndalama kudzera mipamba, mayatero mane ndi zina zotero, banking services going kumadera akumudzi. Zonse zimene president akufuna. So sinkhani ya intaneti yongopitirira pa WhatsApp kapena pa Facebook wani. Tikuona amene boma yagwirira ntchito mu chaka cha 2024 Amalawi akunena kuti kwambiri chigawo chachikulu ngati boma mukumangoyankhula koma zinthu zosaoneka pa ground. Zimenezo mukunena Amalawi anakuyankhulani kudzera munjira yanji? Mukati Amalawi akutero anakuyankhulani kudzera munjira yanji? Because Amalawi alipo 20 to 22 million. Aliyense amayankhula zake tsiku lilonse. So na Amalawi omweyo ndi amene akunena zokuti taona mumanga misewu. Amalawi omweyo ndi amene akutaona nyumba za polisi zomangidwa. Amalawi omweyo ndi amene akuti atatenga kungongoleza nife yapitirira 100 billion. Amalawi omweyo ndi amene akuti ataona ma water treatment plants meti zimwe madzi aukondo tsopano. Amalawi omweyo ataona marepi atimangira magetsi kumadera akumidzi. Magetsi kumalawi analeka kuzima. Akugwiritsa ntchito zimene ndi Amalawi omweyo. Ndiye mukati Amalawi akuti zinthu sizikuyenda bwino. Amalawi ake umunena atiyo. Chifukwa adapezeka Malawi ona zinthu sizikuyenda bwino. Chifukwa sizingayendere bwino aliyense nthawi imodzi. Wina adapezeka nazo kuti zake sizikuyenda bwino. Koma wina aso akuti zake zikuyenda bwino. Nawo tikapanga generalize ndiye kuti funso limeneyo sitiliyankha momveka bwinobwino. Ndinu nduna yofalitsa nkhani. Komanso ndinu mkulu woona za kampeni ku chipani cha Malawi Congress. Kodi mumazipanga balance bwanji zinthu ziwirizi? Ndizotheka bwinobwino. Kufalitsa nkhani uja ndi ntchito ya boma. Kufalitsa nkhani ndi ntchito ya boma imene timagwirira boma. Kukopa anthu ku chipani ndi ntchito ya ku chipani. Ndi zinthu ziwiri zimene zizi ndizoti umangozipatsa nthawi. Pamene tili pena paliponse panopo sindingamakuuze sindingamauza Amalawi zoti akalowe chipani cha Malawi Congress panopo. Simonditana ngati nduna ya boma. Wamukandifunsa funso limene munandifunsa lokhudzana ndi mbali ya kukopa anthu ndi kuyankha ndi mbali imeneyi. Chimodzimodzinso kunjako timapita ku office kugwira ntchito zimene mudatituma zoti zitumikira Amalawi poonenera boma. Komanso nthawi yake kuonera kuti tigwire ntchito za chipani. Timagwiranso ntchito za chipanizo. Zimenezo ndizotheka bwinobwino. Pompano dziko lino likhalupira kuchisankho. Mwapatsa chitsimikizo chotani Amalawi kuti simudzilowetsa ndale za chipani ku ntchito za boma? Ziwiri zonse zisiyana. So sitifuna kuti Amalawi adzadabwe akamona kuti kukhangata zikuyenda limodzi. Ziwiri zimene limodzi. Ku Malawi kuno timakhala ndi boma limene ndi la ndale. Boma limakhazikitsidwa ndi chipani cha ndale. Zimene tikupanga mdziko muno ndikozeni kuti tidzakhazikitsa ma mega farm, tidzamange misewu, koma kudzakhale madzi aukhondo, madzi achoke kuja kusalima abwere mulilongwe, tikhazikitse ndondomeko zonsezi. Nifi idzakhale ya 15 billion imene ankafuna yena koma idzapitilire 100 billion. Zimene tinazikambirana ku chipani tisanalowe mboma. Tinkazikambirana ku chipani, kuchoka tazikambirana nkukapanga manifesto, kupanga manifesto ndikuti a president akutitsogolera kukafuna kukwanitsa zimene zozo nkumaziyankhula pa msonkhano wa chipani pa campaign. Talowa mboma tikupanga ma mega farm. Talowa mboma tikumanga adi misewu iji. Talowa mboma tikumanga adi nyumba za polisi ziji. Ngongole za nifi zapitilira 100 billion iji.
sono zonse tikupangazi ndizimene nkazikambirana tili ku Japan ndi sitinganene zoti kumene tikuloweraku zisiyana zimene sizitheka tidzikambabe tinanena izi ngati Malawi Congress Party lero ndizi tikupangazi tikuzipanga kudzera mboma limene Amalawi munatipatsa kuti tumikire zimene sizisiyana. Ngati nduna mumakhala ndi ma resources aboma amene komagwiritsa ntchito kodi mukauza chani Amalawi komanso mwalimbitsa mtima motani kunena kuti ayi simugwiritsa ntchito ma resources aboma pogwiritsa ntchito ku campaign ya Japan? Chipani chathu cha Malawi Congress chili ndi ma resources zake ndipo chili ndi njira zake zimene chimapangira zimenezo. Mudzaona ndi chipani chokhacho chimene mukhoza kuchilozera kuti chili ndi headquarters yake kuti chili maofisi ma district onse a dziko lino ma region onse a dziko lino chili ndi zipangizo zake zimene magwiritsa ntchito. Simudaonepo mudzaka zimene president Chakwera wakhala president wa dziko lino simunaonepo gamo la ESCOM itanyamula anthu a chipani cha Malawi Congress. Simunaone gamo la water board itanyamula anthu a chipani cha Malawi Congress. Simunaone magalimoto aboma akugwiritsidwa ntchito imeneyo. Simunamve kuti tinapita mukauza bungwe kuti inu kayanda ku AIDS Ujeni Commission tabweretsani ndalama kuti tigwiritse ntchito ku Japan simunazionepo zimenezo. Ndiye kuti sitinganene kuti yambirano apa tinazo njira zathu zopezera ndalama za Japan zimene tagwiritsira ntchito nthawi yonseyi kuwina chisankho komanso kuwina ma by elections osachitika pakatipa tili ndi njira zimene timatha kusiyanitsira kuti izi nzakuboma izi nzaku Japan. Pa nthawi imene chipani chanu chinkalowa mboma munalonjeza kuti mudzafewetsa miyoyo ya Amalawi. Ndi chifukwa chani pakadali pano Amalawi akumanabe ndi mavuto azachuma? Kufewetsa kwawo kotani kuti nkhani ya zachuma? Nkhani ya zachuma tikuwuzeni nthawi iliyonse adzapezeka mavuto amenewo. America, Britain, Russia, China, maiko akuluakulu amenaji lero kuti mufunse akukumana ndi zachuma mavuto amene aja kuti adzatha liti. Ngati takumana ndi mavuto globally mujenali ngati COVID-19 kuchira kuchokera ku matenda amene ajawo dziko lilonse lichira malinga ndi mene how vulnerable it was. Dziko la Malawi lakhala ndi chuma choonongeka kuchokera kalekale. Timachionongabe chifukwa cha makatangalewa, timachionongabe chifukwa cha zinthu zina zosakhala bwino, koma chakhala chuma chosonera kuyambira kalekale. Tsono tipange build chuma cholimba kuti anzathamani chuma cholimba anachimanga mwa mtundu wanji. Nenga timaiko amaja kumavutikabe za chuma koma ali ndi chuma cholimba chonchichi nanga ifeme ndi chuma cha fragile chathu chidzivutika mwa mtundu wanji. Let's go kumene tinachokera kuti timakhala ndi chuma cholimba zimatheka bwanji dola ndi kwacho makhala 1 to 1 timatani timalima pano mupite maderamu mukasungu munchinji mukapeza farma kuti famu inkalimidwa 1964 koma inasiyidwa mmene mutalima anthu 4 million pano ndipo anthu 22 million koma famu inasiyidwa kulimidwa pali chanzeru. Ndi nthawi yoti tibwerere zimene zimatipatsa ndalama ziti tikagwiritse ntchito zimenezozo. Tilipo anthu ochepa tinali ndi mining kayerekera kuja nkumango titengera miyalo ndino yakunja ada ukayeza mining ndikutha dziko sina tole china chilichonse. Ngati pano tili anthu 22 million sitikufuna kusamalira za migodi yathu iyi abweranso ena atitengera adzipita nazo. So nkhani ndio yang'ana zimene zimatipatsa ndalama. A president yang'ana tourism yathu, agricultural sector yathu, mining sector yathu zikhale ndi malamulo okhazikika tidziteteze zinthu zimezi. Kereti panga chuma dziko. Chuma mukangopanga dziko kuti chikukhazikika anthu akhala ndi chakudya mugulitsa zina kunja mukupanga forex zinthu zimayamba kusuntha pa ground. Mene zasunthira kuti tsono tindi magetsi akuyaka tsiulilonse ndikuti amene ndi chigayo chikulira amene amabena masidi zikuteka amapanga za welding zikuteka chuma chimayamba kusintha choncho. Koma tikaona mene zinthu zilili mukuvomereza ndithu kunena kuti iyayi takanika lonjezo limene tinapatsa wedi akukanika ayi koma kuti sititi pamene timalakalaka kukhala koma ulendo tikulowera kutsogola. Amalawi ayembekezere kuti vuto losowa kwa mafuta litha liti? Vuto losowa kwa mafuta adziliyembekezera kutha potengeranso ndi kumene likuchokera. Chimene chocho nditiziuzana mumveka bwino kwambiri. Osamayang'ana vuto longati labwera dzulo koma adzinena kuti kodi vuto limene takhala nalo kusowa kwa mafuta kwa zaka zomapitirira 15 vuto limeneli lidzatha liti lidzatha bwanji. Mafuta timatenga uko timakagula uko timakagula ndalama zakunja ngati ukupita kunsika ndalama yakunja ulibe sukagula mafuta oyadabwera president wina aliyense ngati tilibe ndalama zakunja mafuta sitikagula. So imene titapanga dziko titani tiyike njira zimene zikhoza matipatsa ndalama zakunja. Njira zake ndi zotani? Mukamapita kunsika wakunja mupite zinthu zanu zogulitsa ngati Malawi mungakagulitsa chani tende kagulitse nyanja yathu tende kagulitse mapiri athu tourism tende kagulitse miyala yathu mining tenti lime tikagulitse zimenezo mango tikagulitse mapapaya macadamia ntedza ku China kuja pano pakamba za ntedza wa ku Malawi foja wa ku Malawi
tiye tilime zambiri zimene tikagulitse tikabwerako ndalama zakunja, tikabwera ndalama zakunja tikagula mankhwala, tigula fetereza, tigula mafuta, maiko onsewa zimatero zinthuzo. Padakali pano kuti zizitheka tingopeza njira zokuti popeza ena tikagula mafuta ametanitsa ndalama zawo mwansanga ife tisanazipeze, kuti tingagwirizane ndi ndani amene angatilole kuti musanazipeze kwa mafuta tizikupatsani. Ndiziya president akuti tisabweretse maagenti pakatipa, chifukwa iwo aja nthawi yawo yozifuna ndalama zawo mwina azifuna mwachangu, koma tikagwirizana ndi akuboma kwinako adzitibweretsera mafuta amene ajawo, pena tapuntha ndalama yotilibe sitinayipeze, tikambirana ifoti ndi boma amene ntchito yanu njotumikira anthu, bwanji mutidikire ndalama tizipeza tikupatsani. Miyezi ingapo yapitayo umodzi mwa unduna ya boma inadzanenapo kunena kuti vuto losowa kwa mafuta itha pofika nthawi ya Christmas. Okay. Nyengo ya Christmas ndiye yayandikirayi, komanso ndi mmene mwayankhiramo tiyembekezere kuti tifika nazo mpaka na chaka chamawa. Vutoli mukaloona mmene lili pano ndilosiyana limene linali miyezi iwiri yapitayo. Panopo mukhozoleza filling station ina mwina mafuta palibe, koma sikuti asoweratu, so anthu akutha kupeza mafuta ajo sonzo zasiyana ndi mmene zinali. Ndipo tikhulupirira Christmas imene anthu atsira mafuta nkuyenda maulendo awo mumasuka. Munakambapo kunena kuti katangale ndi chinthu chimodzi chimene chikupangitsa kuti chuma cha dziko lino chisamakhale chikuyenda bwino. Ngati ndinakumvetsetsani, ngati nduna yofalitsa nkhani, mukuvomereza ndithu kuti dziko lino katangale ndi chinthu chimene chikuchitikabe mpaka nale. Kula anthu akuba mdziko muno ambirimbiri, kula anthu akuba mboma, kula anthu akuba mu mabungwe, kula anthu akuba ku mipingo, kula anthu akuba mu private sector, kula anthu akuba kwambiri. Kama chitawidi akatangale timene katulendo chozemba nayo, kula anthu akuba mdziko, anthu akuba tsiku ndi tsiku, chifukwa kuba kuja ndi mtima romo, kufuna kupeza zinthu zaulere mofulumira. Anthu akuba alipo ambiri zimene zikubweza pansi chuma cha dziko lino. Contract ya Amartha Chizuma inatha miyezi ingapo yapitayo mpaka na pano munthu amene akuyeneka kutenga udindo wamkulu wa bungwe la SCP sanapezekebe. Alipo ndithu munthu akungogwirizira. Kodi Malawi ayembekezere kuti amene atenga udindo umenewu apezekapo liti? Motsatira malamulo apezeka. Process yonse ikati. Process imene imatenga nthawi yayitali bwanji? No, ndebe funso sitiliyankha chifukwa chakuti ndine upanga check kuti process imene nthawi yayitali bwanji. Koma process iyo ikafika pakuti kulakwira malamulo pamene muyambo tiloza jala. Kuti process ijatu malamulo amatere ndiye yamba kulakwira malamulo. Koma ngati malamulo akulemekezedwa pakhoza kukhala ogwirizira napatsidwa nthawi yowonjezera mmene muti kusaka kuti akhalepo ngati substantive position holder, ngati malamulo akulemekezedwa palibe vuto. Ngati dziko limene katangale ndi chinthu chimodzi chimene chili chinthu chimene chikusautsa dziko, simukudapo nkhawa kunena kuti kuchedwa kuyikirapo munthu kuthoma pangitsaso kuti ntchito yothana ndi katangale mdziko muno izikhalanso ngati kupita mbuyo? Kantima kamene kakomati SCB ndi munthu kufunika kachoke mwansanga. Anti-Corruption Bureau si munthu. Anti-Corruption Bureau ija ndi bungwe. Bungwe lija limakhala ndi maofisi osiyana-siyana. Bungwe limene lija likhoza kukhala ndi anthu odziwa bwino ntchito ija kwambiri kusiyanaso ndi amene ali pa mtunda pakepo. Nde bungwe lija ngati lili lokhazikika kulipatsa anthu oyenera akhale m'maofisi musemuja, kulipatsa bungwe lija ndalama zoyenera komanso pa nthawi yake, kulichotsera bungwe lija malamulo ena amene amalichinga kuti sagwire ntchito yake momasuka, ndiye kukhazikitsa bungwe logwira ntchito moyenera. Mokuti bungwelo lisamana miziro lisitogwira ntchito chifukwa chakuti amene ali pa udindo angogwirizira. Nayi. Nkutheka kuti mwangotsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC Exclusive. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba ndipo lero ndikucheza ndi Moses Kunkuyu amene ndi wofalitsa nkhani za boma. Khalani pomwepo. Tikupitirira ndi MBC Exclusive ndipo lero tikucheza ndi Moses Kunkuyu amene ndi nduna yofalitsa nkhani za boma. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba. Boma la MCP linalonjeza kunena kuti lamulo la information, access to information, lidzakhalapo ndipo lidzakhala likugwira ntchito mmene Amalawi angayembekezerere. Koma ambiri akudandaula kuti zinthu sizili choncho pakadali pano chifukwa nthambi zambiri za boma zikumakhalabe zikubisa information ina. Mungatipo chani pa zimenezi? Chinthu chachikulu kwambiri ndi chokuti lamulo linafunika likhazikike, likakhazikika lidzigwira ntchito. Boma la president chakwera linene opangidwa comment wena kuliyamikira
chifukwa ndi boma limene akhazikitsa lamulo lija tsopano liyamba kugwira ntchito. Koma kuyamba kugwira ntchito kwa lamulo lija paliponse pene mukusintha zinthu limapezeka kuti anthu amakhalabe ndi ka resistance. Anthu akhozipeza kuti ena adekali muchikhalidwe chakale chomwe chija koma kuti azindikire pali lamulo ndipo tsatilani lamulo akhozokhala ka process. Koma at least chokondweretsa nchakuti ifeyo tachikhazikitsa ndipo tawauza anthu agwire ntchito mogwirizana ndi lamulo limenelo chifukwanso kusagwira ntchito mogwirizana ndi lamulo limenelo kulisonso zotsatira zake. Zimene za Malawi akuti azidziwe komanso azidziwe kuti pali information ina imene pa zifukwa zina singaperekedwe imene aliyense angafuniremo. Zonse zili m'malamulo omwe aja. Koma choti adziwe chachikulu chakuti lamulo lilipo President Lazarus Chakwera analivomera ligwire ntchito ndipo amene sangagwire ntchito mogwirizana ndi lamulo limenelo akulira lamulo. Ichi chokumati tinakhazikika pakachitidwe ka zinthu kakale futi kamatisangalatsa amene kamatipindulitsa ndiye tizikhalira lamulo lisagwire ntchito chimene chocho nchosayenera. Unduna wanu uli pa ntchito yosamutsa ma district information officers kuapititsa ku ministry ya local government. Ndifukwa chani mukupanga zimenezi? Ndi dongosolo ofuna kuonetsa kuti pakhale efficiency. Chifukwa chani zikuchitika pano? Dziko lino tili mu decentralization. Decentralization iyo ili ndi zinthu zimene zikuchitikira m'makonsolo. Makonsolo amene mukapeza pali zinthu zambirimbiri zochitika pa konsolo imodzi zimene kuti tizipeza kuti onsewo aja ofisi iliyonse ifunse kukhala ndi information officer wake. Ino lomwe mudzanena kuti mukuononga ndalama. Chifukwa kuti tiyang'ane ma agencies aboma amene ali pa district ina iliyonse ma district onse 28 andziko muno kuti agency iliyonse imene pa district ipatse information officer mudzapeza dziko lino kuti ndi information officer zambirimbiri akondwa fota walemba ntchito koma budget yathu kapena ndalama zathu kuchokera kuboma zipeza kuti zoperewera. So tikana zoti khalani apa mukagwira ntchito mudzigwira ntchito ma agencies angapo ndi kuseva kwa ndalama. Sabata zingapo zapitazo munapita ku Ndilande kumene anthu ena ake anakupirikitsani. Chinachitika ndi chani? Zimene zija mwina ndi zinthu za anthu amene kuganiza kwawo nkoperewera. So sinkhani zoti zikhala nazo bize. Anthu ena ake alipo amene kuganiza kwawo nkoperewera tidzakhala nawo mpaka kalekale koma zimene tisamazilemekeze ndi makomenti mochuluka kumene kuja ndi kwathu timachezako timapitako even after that incident tapitapo koma kwina kulikonse mudzapeza anthu amene ndi oganiza bwino ndi anthu oganiza bwino kwambiri amaganizira zogwira ntchito amapanga kandi carpentry amapanga kandi welding amapanga motor vehicle mechanics panel beating and all that they do all that anthu oganiza bwino koma kulipo ena amene amaona kuti iwo kuganiza bwino kwawo kuonekerepo panga zinthu za ndale mwachibwana. Koma kafukufuku anu ngakhale mukunena kuti anthuwo ndi oganiza moperewera. Mutafufuza munapeza kuti anthu anakuthamangitsani chifukwa chani? Tikapita pa kufufuzapo kunena zoti chifukwa chinadziwika tinama chifukwa chimene tinkakapanga ife chidali chokayendera zimene iwo akufuna. Anthu akufuna malo oti adzigwirira ntchito ndakufuna nduna ya boma itabwera iwathandizire kuti apeze malo omapangira carpentry yawo. Anthu awo adindo awo akomweko awauza kuti nkhani iti dzakambirana after chisankho cha 2025 chifukwa iwo akuganiza adzakhala ali mboma ndakuti inuyo panopo pokhomera ukalipentala wanu sitikupatsani chifukwa chakuti ifeyo tifuna tidzakhale kaye mboma ndi anthu akuti ife nanga ana athu fizi ifunikatu pa ife tifuna tidzidya panopo tizigwirira kuti ntchito mvula ikubwera nasolo yamadzaza mipando yathu imakokoloka ndi ife tikauza kuboma so akubwera nkudzanditengaini ine kupita malo ake ndi awa dikira ndi wapempha akusite ngatanga kupatseni malo kuchoka pamene pafumu akuti komanso kunoko tili ndi bridge imene ikuduka bwanji mukatonere ku bridge so inaiko ukaona bridge ndiye kuti amene akuganiza bwino ngati afumuwa ndaja anabwera mama wangu kudzapepesa aja kuganiza bwino kuti tinakatenga akubomawo kuti awawa ationere malo tidzigwirira ntchito tinakatenga kuti ationere msewu umene suli bwino chifukwa timakhoma misonkho yathuyo ogwira ntchito yake ndi awawa adzaone zimene ife tikuvutika nazo kuti mawa tikamawauza kuti ifeyo sitikukondwa adziwe kuti sitikukondwa koma tinawauza zinthuzi ine sindimathawa situation ndimapita ukamva ndi zimenezo ndipo ntamva zimene ndimafuna tikumva chokera kwa anthu koma tsono ndanakale kuti awa ndioganiza mwanzeru koma opanda nzeru analiponso opanda nzeru akuona kuti amadzamva zokuti ifeyo tikusowa pokhomera maujeni basi apirikitseni koma chifukwa choti ndikudziwa kuti kumene kuja mavuto alipobe msewu sunakonzedwa bridge sinakonzedwa awa ofuna malo ogwira ntchito aja sanapatsidwe atadzidikira 2025 kuli anthu modzi ali ndi njala sanapatsidwe chakudya ine ndipitako nsome uja chifukwa anthu ajafunika chakudya ndikuti ndipitako chifukwa msewu uja sunatheke ndipitako chifukwa msewu uja kuyenera kuti utheke nasolo bridge ikuyenera kumangidwa anthu amene akusowa pokhomera zakalipentala chakuyenera patsidwa malo okhomera anthu ali ndi njala kundira ndikuja akuyenera patsidwa chakudya ndipitako alandire chakudya ndiye pamene dziko lino lopita kuchisankho
nkhawa molibe kuti kusalolerana pandale pamenepa sikudzetsanso zinthu zina zazikulu kuposa zimene munakumana nazo. Ndi zachibwana zina zimakhala zaganya ifera wapezapo anthu ndi information imene ofufuza zimakhala zachibwana zotuma ana aya akamadutsa akuti mukuende mudzijambula video zinthu zachibwana zimene sizingathandize dziko lino, sizingabweretse chakudya pa tebulo pa munthu, sizingatukule dziko lino. So owatumawo ndi oyambirira kukhala opanda nzeru, ndakamatumanso anawo kuwaphunzitsa kukhala opanda nzeru ndi zinthu zopanda pake. Kupita chitsogolo muona kuti zimene amayankhula nkhala atsogoleri, taonapo atsogoleri aya mukakumana ndi wa MCP atavala tishete MCP mumuphe, ayi mukakumana ndi amene akupanga kwacha mumuthamangitse, ayi mwaotche moto. Atsogoleri nkumayankhula zimenezo, ayi tiwaonetse nyekwe. Atsogoleri kupanda nzeru ndi kupanda nzeru kumene kuchako chifukwa zimene akupanga zija mwana amene akumuza sangasunthe kanthu fera zimene zija zopanda nzeru. So azitsogolera zembo phunzira zinthu zomauza anthu awo zimene zikhoza kumanga dziko. Philosophy ya ndale idzimveka mukuti mutapanda kukhala ndi chikwanja anthu idanezo ti koma ife awa tikatsatira nanga basi upita pamalo nkumbakati nazo kuti aya ndimemvera ujenena ake wamkulu wa chigawo chakumwera basi kupita pa msonkhano nde kwatuluka ripoti ya ndege ife kumata ayankhula cha nzeru yokhudza za ripoti ya ndege koma ano tikufunanso ripoti kuti nduna inathamanga bwanji basi wamkulu wa chipani akuuza masapota za chipani basi bakangana kuvina pele inathamanga bwanji I'm like timuona kuti anthu takufuna zinthu za nzeru, anthu akufuna zinthu za nzeru mukuti mufuna mudzalowe mboma, mukuti mudzalowa mboma kuti mudzapangira anthu chani, anthu akundilande kuno kuti mudzapangira chani, akusowa pogwirira ntchito, akusowa chakudya, misewu yawo sili bwinobwino, misewu munamanga, misewu imene amangidwa ijatana amanga ndati kumanga dzaka zochepa misewu okumaleja ogumuka anthu zimene akufuna zokuti mayankho kuti munatimangira msewu munamanga motere for chani kuti 200 million yathu kulima constituency awiri ngati kundilande kuti 400 million pachaka imene akupatsana chakwera mapangana icha kopo kabisala nkumakapanga misonkhano yopanda pake ngati mejo mpaka nkhula zinthu zopanda pake amalawi nkumati tikavota ifota amayankhula izi zokuti ena ake munathamangitsa nduna. It doesn't make sense, zopanda pake zimene. Ngati nduna ya boma komanso campaign director wa MCP ndi mafunso awiri amene ndikufuna ndikufunseni ngakhale mwayankha koma ndifuna muyankhe motsindika. Funso loyamba, ilipo nthawi imene munagwiritsapo ntchito ma resources aboma kugwiritsa ntchito kampeni ya chipani? Litiro ife chiletu nchongotolozera tsiku lakuti tinakuonani mutenga gamoto ya waterboard mutakweza anthu achipani ukapangira msonkhano tinapanga liti palibe. Ndani amene akuti kuti koma kunoku kunatuluka ndalama mujazimatulukira nthawi ya DPP kuuza masiyo tulutsane ndalama zibwere apa. Ndani amene akuti mwatulutsa ndalama nkupereka ku chipani kuti zigwire ntchito ya kampeni tabwera napa munene. Ife timasaka ndalama za chipani ndipo timazipeza timakapangira makampeni, tawina chisankho, tawina ma by elections, kugwiritsa ntchito njira zake zomwezo. Ndinu nduna, is there an instance imene munazanenapo kuti EI situation iyi ndizipangeka recuse ndiseipange handle chifukwa ipanga reflect moyipa kuchipani komanso ngati anthu amene ndikuagwirira ini ntchito in this instance Malawi? Of course ntchito imene timagwira ija nthawi zonse imafuna kukhala ndi chisomo komanso wisdom. You need to pray for wisdom, you need to pray for grace kuti ugwire ntchito imene chabwino. Ndezi zimene timayankhula nthawi zonse zimakhala zotionetsetsa kuti chimene tikupangachi chisapereke bodza komanso chisayatse moto. Tikhoza kuyankhula zinthu panopo nkuyatsa moto dziko la Malawi, zimasowa chisomo kuti uyankhule zimene sizononga dziko la Malawi. Nthawi zine tikakuwuzani kuti ayi zimenezo yankho tilibe, imatikhala mwina yankho lina lilipo koma tikapereka yankho ilili anthu akhoza yambo menyana. Munayamba manenapo kunena kuti ayi izi zisatikomere chipani koma tipange zinthu monga ngati dziko. Kambirimbiri timayankha zimenezo kuti ayi izi tisaziyankhe, ayi izi sizinakhale bwino, zambirimbiri. You have the records. Kunkuyu, tathokoza kuti mnali nafe tsiku. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero ya MBC Exclusive. Dzina langa ndali nafe mlamba ndipo timacheza ndi nduna yoona zofalitsa nkhani za boma Moses Kunkuyu. Muzakhale pomwepo sabata ya mawa pamene tiza kupatsireni zina zangati izi. Mwakoma nonse.